Moko
Boya boya mi mo biki
Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tozongeli kosimba mokanda tata nzambe na mbala ya mibale tokotanga mibeko zomi ya koko Moïse. Tokotanga na Exode chapitre 20 1 à 17. Toujours to continuer kotanga na Kikongo nde tokolimbola na Lingala. Na yango soki tomoni yango tokotanga etangele ezali boye. Nzambi wavuva mambo mama mamo wata. Mono yave nzambi ako ya kuvaikisi munsi angipiti munzo akinanga. Kukala ni ye nzambi zankaka ye monoko. Kukivangila ni kitekiko kakifani kyale kwa kena muzulu vole kwa kena vantoto vole kwa kena munlangu kunti antotoko. Kufuka manani bio vosali la bioko kadimono yave nzambi aku inzambi akimpala. Ivutulilanga mambi mama sinlandu mubana na teye mbandu ya ntatu eyanya mubau bakumbelanga. Kansi ilemvu kilanga na teye funda dia zimbandu mubau bakunzolanga yekebanga nti kuduku suzambi. Kusadila ni nkumbo ayave nzambi aku munkatuko. Kadi yave kana nungisa mutu usadilanga nkumbo andi munkatuko. Banzi la lumbu kia lumingu mpasi wake bakio kia nlongo. Una sala lumbu sambanu ye sala salubia kubiabio. Kansi lumbu kia nchambo dia ilumingu luayave nzambi aku. Bunaku sala ni saluko. Kamwana kuwa bakalavo mwana kuwa nkentoko. Kasielo kia kukia bakalavo kia nkentoko vo bulu bia kuko. Kanzenza mpeko wena yako ngudi amielo miako. Kadi mulumbu sambanu yave wavanga zulu yentoto yembu yebiabio biena mubiao. Kansi wavunda mulumbu kia nchambo dia idiao yave wasaku muna lumbu kia lumingu wabieka kionlongo. Vumi na saku yengu diaku mpasi wazinga lumbu bia bingi munsi inakuvana yave nzambi yako. Kuvonda niko, kuyanga niko, kulabula niko, kutani kimbangi kia luvunu mumfinanganya kuko, kuzini nani moyo munzo amfinanganya kuko, kuzini nani moyo munkazi amfinanganya kuko, kaselo kiandi kia bakala vo selo kiandi kia nkentoko, kangombiandi vo mpunda ndiko, kalekwa kutu kia mfinanganya kuko. Toleki na 12 precepte ya lingomba nde lobi na biso boye. Ziti salu ya lulwansi kadi kavena luya lukolwa lembituka kwa nzambi. Rome 13:1. Kala yezo la kwa babonsono kaninkutu ntantu ako. Kunwe fumu vodi ambako, kunwe malavu mankolo ako. Kukiniko vo kwenda tala makino. Kuleki mwasiko ye kuyobela mwasiko. Kulendi zonza vo nwanako. Kusadila nkisiko. Fwete futa mpako alu ya lulwansi. Kulundila nkwa kunganzi za bilumbuko. Za batambudila mbizaku kwa zimpangi zaku. Kulendi dia ngulu ya vatavo ya mfindako ngatu mkewa mkima evo makaku. Mkumbwase ye mwana ye mpevi anlongo. Tuvutu kidi mu deuxième tour de chant. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozali na communiquer ya lombango
l'hôpital Masensa Kikiunga na Yanda bazali na kosenga ba donneur de sang O positif pona ko bikisa bandeko na biso bazali na posa na yango kuna na hôpital. Donc bato o bazali na groupe O positif bakende na lombango na hôpital ya Masensa Kikiunga pona ko bikisa bandeko na biso. Merci. Isa tokomona
na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu toleki na mabondele ya bato misato wana nde bakosengelaka biso na ntina ya pasi izingi mokili mabota pe bafamili na biso na yango tosengi mama Longi Dilu Mangeye na Chorale Jeteki alekela liboso. Na mibale tosengi Reverende Ngoi Mununga, Presidente Provincial ya Afki Ituri. Pe asuka tosengi Reverend Tambwe na college aleka liboso na ntina ya pasi libondeli ya pasi ya mokili mobimba. Soki toleki na yango tozali na lipamboli ya bana epui elandi makabo nde papa diacre Mavungu Bwen